Bekkunore patturu turu. Bab bei ma bon lok, toma sidu mui ekkan hoda hobar lai jangor. Ama Changma somajot Changmaguno sidu hittey ami eto jidu tedong sot hittey duge duge agi. Bangladeshot jara agon, tara duge duge agon. Tripurat agonde siguneyo duge duge agon. Arunachalot agonde siguno duge duge agon. Te jara ami Mizoramot agi, amiyo je duge duge agi. Hittey duge duge agi? Haron amattun hono ekkan dej nei, jat teleyo nei didok. Amar ikkunu jador bachan, jador hodagan tige ragadeyo diddiri oye. Amar jador isthiti tige ragade hosto oi jeyegoi. Tar haronan hittey? Haron ama sidu sannye hono ekko dejottey, jadottey sinde guriye, dhormottey ham guriye, sannye dhoronor manuj ama sidu nei. Tar haronan olode hono ekko manuj judi sannye dhoronor gurinei ham horoj guribar lai judi sele, ami sibere support no guri, amattun sibere tar hamaniyo amattun monot no pore. Mone hoide jeno te je haman gorer, se haman mui tattun bej janong. Senottey ami tare ta hodagani ami gurutto no di, ta hamani ami gurutto no di. Ar judi bedok ole malen ami tare ta ajei rojona guri. Senottey bab bei ma bon lok, mui je hodagan hodung sangor, amar ei jador moddhe edokke dhoronor jador sinde, jat baledi sinde, dejor sinde, ebong ki amar dhormoganor baledi sinde guriye manuj ama sidu no jonmadon. Te sannye dhoronor sinde guriye manuj do hono jone ma pedottun jonmo no on. Sannye dhoronor manuj amattun amar ei somajot gorei tulo puribo bab bei ma bon lok. Senotte mui tomare hodung semme olode, judi hono ekko manuj jador sombonde sinde judi gorede oi, sei manuchchore tumi iye no goccho, sei manuchchore tumi patta nei guri no toyo, sei manuchchor hodagani hel nei guri no toyo, sei manuchchor hodagani suno, hando goro, gom lagok no lagok tumi tare opposite no goccho, tumi tare negative comment no goccho. Ebong hono ekko manuj judi, te judi dhormo ham judi gorede oi, tumi tare bahini goro ebong jettur paro tumi tare sahajjo sombol guribar lai prochesta goro. Tumi tare thakta no goccho, tumi tare hidi tal no maccho. Judi hono ekko manuj Changma hoda judi hoide oi, onyo jador hoda no honei, se manuchchore bahini goccho, se manuchchore bahobba goccho, sokkene amar jador bachan tigi thebo. Ebong ki judi hono ekko manje, hono ekko miley te judi pinon judi pini, te judi hadi banga ucche guri judi berai de oi, sibere tumi rojona no goccho, sibere tumi bahini goro, sibere tumi tar dress-o dol oye, sannye dhoronor gurinei mane tumi tare bahobba do. Sokkene amar ei Changma jatto sidu jador dress-o tigi thei jebogoi. Judi hono ekko manuj somajor ham gotto judi saide oi, tumi tare pej no goccho, tumi tare bojong soge no seyo, tumi tare jettur paro bahini goro, tare mane monot bani do, tare mon dangor guri do. Ejanye gurinei ama Changma jadot aro tattun ditiyo polla dol dol ham guribar mone hobo. Sokkene sannye gurinei ama sidu Changma jadotte ham guri manuj jonmo obak. Judi hono ekko manuj dhyan bhabona gotto sai, judi hono ekko manuj dhormogan acharon gotto sai, sei manuchchore tumi thakta moskari no gurinei sibere tumi tare tumi support goro, ta hamanot tumi tare sombol goro, je jingiri pare, hoda di paro, mo di paro, ado di paro, tenga poije di paro, je jidige guri pare, senokke tumi tare sombol goro. Janye judi gorede oi, sokke tar monan dangor obo, tar monan aro se hamot bej guri uje jebogoi, tar monanottun senokke dhoronor dhormo ham guribar bar bar mone hobo. Ejanye guri bab bei ma bon lok, ama sidu dhormogan unnoto obo. Judi ama sidu dhormogan unnoto ole, sokke ama Changma jatto unity ode jut obo, ekota ode jut obo. Haron je manuchor monanot dhormor gyanan pudi thai, dhormo gyanan pudi, se manuccho te aro ekjonore honodin ingse no gore. Judi tare judi ami judi pijum guri, tare judi ami judi support judi no guri di oi, ta monan bangi jebogoi. Tar monan judi bangi gele tattun ditiyo pola dhormo unnoti ham guribar mone no hobo ar, jador unnoti ham guribar mone no hobo ar, dejotte ham guribar mone no hobo ar. Amar ama Changma jattor ikko je dej nei guri agi, rejjo nei guri agi, indi gele dabe dong dong, undi gele dabe dong dong, janye dhoronor guri je agi, senokke ekota gurinei guri dej songsar pebar hamot tamonan honodin no bujibo ar. Amar ikkunu bortomane Mizoramanor poribesh poristiti tumi bekkune hobor po. Amar ikkunu Changmagun prai 20%, 10% Christian oi jeyondoi. Amar ei Changmagun ejanye guri judi thedi oi, sodur 50 bojoro poredi, 100 bojoro poredi degibade ami Changmagun song song gurinei 50-50 oi jeyoi, Christian 50%, Buddhist 50% oi jeyoi, ejanye dhoronor bicche mone goccho. Sanye judi oi tangorede oi bab bei ma bon lok, sokke amar ei Changma jatto sinnogan, ridi sudom, niti adorsho, iyeni jabotiyo hoda bekkani are jabongoi. Ei songsarottun amar jatto ekkore lugei jabogoi. Senotte amar ei Changma jattore rokke guribatte, Changma jatto dhormogan tige ragibatte, Changma jatto ekota obatte, bekkune dol hamot, gom hamot ujei ejo. Hono ekko manje judi sanye dhoronor judi ham gorede oi, tumi sibere bahini goro, sibere tumi support goro, je hono prokare tumi tare monat bani dibar chesta goro, tar jahate monat no bange para. Senokke judi golle malen sokke amar ei jatto sidu dhormogan tigi thebogoi, unity guri thei paribong. Porobortite judi dej songsar lab gotteyo hi deri oi. Senotte muiyo ecche ei hamanot jen nahi ikkunu haman gorongor, Ajjogiri Priyodarshi Bidarson Bhabona Kendro nange je bhabona kendrogan banangor, ei bhabona kendroganot amar ei Changma jat beiunore bekkunore mui ujei ebatte siddigol guri hojoli gorongor. Hamot ok, adodi ok, hodadi ok, je hono prokaredi tumi more sahajjo sombol guribatte mui toma sidu bekkuno sidu siddigol guri hojoli gorongor. Haron bab bei ma bon lok, ama Changmagunotte ikkunu ekkan dhormo poristiti legana hub proyojon oye, hub tigi ragana proyojon oye. Bekkunore dhonnobad, dole guri hodani sunonai. Patturu turu, bekkune suge theyo, gom theyo.